Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 24 tarík Novembor 2025, cómbar, RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniyai bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Bormar military council hókumote lagatar Arkanor town ókkolot ziín Mog bagir átot kobza óiye, ya Mog bagi asé de elaka ókkol ar Mog fara ókkolor mazé lagatar hámla gorat asé, drone loi, navy loi ar dhoóñr dhoóñr bumbari ókkol gorér jet plane loiyaré Copru elakar mazé lagatar bumbari gorónor zoriya Mogor media de local mediar report mutabek takriban ofis adalot óti eskul ókkol, yárbaade gór ókkol bari nuksan óiye. Ar 22 taríkor din raitor 11 bazé lotiyaré Copru mazé ze zaga ókkolor mazé Cinar kessú embassy asé tijarotor, héndilla zaga ókkolor mazé hátta foijjonto bumbari goijjé. Aró doriyar mazé asé de laráir navy ókkol héçe bútore Tanawaddi aró cóñço moço laráir jaáñs ókkolottu lagatar fire ókkol goijjé de yíano hóborot leikké. Ehón foijjonto Copru townor mazé e nazi Mog bagi ar de military dormiyanor mazé lagatar ekkántu noóile ekkántu endilla hámla ókkol gorát asé, mukabela ókkol uwát asé de yíano. Ehón Copru townor elaka ókkolor mazé hás gorí doriyar navy zoriya military council e beca beci hámla ókkol gorí farer, ar doriyattú navy ye maille mottor nisottú meçir laraiyó kafi tezor sáñte military council e gorér. Ar ehón foijjonto takriban 40,000 foijjonto Copru elakar ziín decótta ókkol asé hítara begór ógiyé goi, ehóno lagatar larái nófura en hoiyó Mogor midiyat leikké de ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón foijjonto military council hókumote Aikkafor ziyólottú zobordosti kodi ókkolore military golar, military tilín diyaré takriban ehón foijjonto 70 zon ziín Aikkafor ziyólottú ala dorojar tilín dibálla bóliyaré kucíc ókkol gorér, héndilla ehón already der. Dedde héçe bútore takriban 20 zon foijjonto Rohingya ókkol asé, ziín ziyólor mazé accíl de asé, ar manúic ín beci issá Aikkafor. Yárbaade goto 22 taríkor din hítararé 270 battalion Aikkafor mazé asé de, yíanor mazé tilínolla bóliyaré ainné de asé. Taallukat muktalif town ókkolor asé de asé, héçe bútore kessú Mogó asé, ar ehón foijjonto 22 taríkor din binna sóoror thaimor mazé ziín ziyólottú kodi ókkol ainné hítarar honó fáisala sára, ar hítara górwala family member ókkole hoói nofaré, acanokot ítararé tuliyaré ziín battalion, 270 battalionor mazé ligiyé de héçe bútore hodún ehón ALP r Mog ókkol asé, zetará loi mili Rohingya ókkolore nigiyé héçe bútore takriban mojbur gorí military council hókumote lizadde asé, héçe bútore sirif morotfuain no, Rohingyar maiyafuain foijjonto. Ar edda hottú e zalem nazi Mog bagiyó dinottú dine zobordosti Rohingya ókkolore ar jowan hás gorí Mongdu Bustengor mazé ar maiyafuain foijjonto zobordosti edda hottú Mog bagiye mojbur goríyaré Rohingyare dhál banaibálla lairar héndilla kucíc ókkol gorér, foujot golar ar edda hottú military council e dhál banaibálla héndilla gorér. Ehón foijjonto Rohingya ókkol cíkar uwát asé de yían dunú torfóttu Rohingya ókkolore cíkar banar ar honikké inkaró gorí nofarer. Endilla kéla ehón bicí tezir sáñte hás gorí Arkanor mazé edda hottú military council e ar edda hottú nazi Mog bagiye gorédde yían elakar local report Mongdu Daily News ot leikké de ettú zana giyé. Goto háilla 23 taríkor mazé Bangladecór border guard BGB ye Bangladecór border elakat asé de Bandorbon Gundum elakattú fañs zon Bormar mazé hókumotor hamot accíl de Mongdur elakar mazé endilla fañs zon dóra háiye. Héçe bútore ezzon military mazé yó accíl, ar hítara dóra háiye de Bangladecót aái baade, mogor hítara Bormar mazé ódede zendilla security camp ókkol asé, sekkén gáñthi ókkol asé, héndilla zagar mazé accíl, héttu dáiyare Bangladecór mazé foóñiccé gái de, ar Bangladecór ziyán Gundum border takriban 42 nomboror elakattú hítara ward nombor 9 Gasboinna farattú gireftar goijjé. Hítarar boyan mutabek hítara military council hókumotor endilla security hamor, motolob department ot accíl de asé, Mog bagiye tarare gireftar goijjíl, ar híyar fore Mog bagir hátor mazé ítara etodin foijjonto bondi accíl. Yar fore ítara dái faijjé de thaimor mazé fouron Bangladecót aigiyé goi, ar ehón Bangladecór BGB r hátor mazé aman cántir muáheda mutabek asé, ar ze fañs zon Bormar muktalif town ókkolor, ar ítara hone hon hamot accíl, iíno tara interview ókkol diyé de héttu Bangladecór BGB ye hásil goijjé. Ar ehón foijjonto border guard BGB r hátor mazé asé, yar fore ítarare fulicor mazé gosái dibo, fulice tahkik goríyore baade ítaralla kanuni torore ki gorá zaibo de, yíanoro elan goríbo en hoiyó Mongdu Daily News ot lekké de ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, goto háilla 23 tarikor mazé uggúa Ruáingga boin zibár nam Nur Aziza, íbare uggúa award diyé, fottí bosór award íba de de Australiar uggúa organization, ar organization íbar mazé cámil óiye de Ruáinggar maiyafuaindór torfóttu Nur Azizar organizationor uggúa director hísafe gúñça bosór mehénnot gorí ham goijjé de híanolla bóliyaré award íba faiyé de. Ar Nur Azizar organization íba óiye de Marie Claire Women of the, íbar torfóttu award íba diyé de. Ar ehón foijjonto takriban Nur Aziza uggúa Ruáinggar torfóttu maiyafua zibá insáni hókolla bóliyaré ar taalimolla bóliyaré mehénnot gorér organization híbaye, ar híbar uggúa zimmadar director. Ar e Ruáingga boin híbaye yar agottú UN General Assembly mazé óiti endilla boro boro network ókkol mazé mouka fa, hámica Ruáinggalla bóliyaré ham ókkol goré. Sirif íba no, íbar fúañti aró kissú Ruáingga boin ókkol asé, zeddúr hásti asé héddúr hísafe, bolke aró híyattu aró bec hísafe endilla Ruáingga koumolla bóliyaré awaz boinné, yíano fura Ruáingga zati beggúne zane. Ar kissúttu samajor bútore ektelaf táileyó, mogor apna apna zagar mazé ze ziyán gorér híyan nizor koumolla behétor hísafe gorér, ar híyanottú hom az hom ekkán ói farer ziyán Ruáingga ókkololla hom, noóile siyasi paáçot, noóile samaji paáçot, noóile taalimi paáçot, eddá hottú noóile eddá hottú behétori aiyér. Hétolla ektelaf apna zagat, mogor behétor ham hámaka behétor hísafe duniyar mazé rekod ó tarikor mazé táke. Héndilla ódede Nur Aziza Ruáingga boin íbar mehénnotor zoriya koumor bútore tobdili ókkol aiyédde asé. Yar foreyó samajor bútore siyasi mamala óiti aró endilla samaji mamala óiti zetodilla masala ókkol asé, iínor mazéyó tobdili aiyér. Yíanolla Nur Azizar torfóttu goto háilla faiyé de award íba Ruáingga bái boinaindólla, Ruáingga community-lla hás gorí wokfo hísafe goijjé. Motolob, Ruáingga koumolla mehénnot gorí ham gorí baade endilla uñsol tokkar award ókkol ar duniyai boror mazé endilla ekkán bála hamor behétor notija faiyé de yíanot kúci hísafe beca beci Ruáinggar nojuwan ókkole hás gorí online ot asé de ar student ókkole mubarek ókkol dedde asé. Yían beci zoruri de hámica. Uggúa koumor hál, uggúa koumor mamala, azadir ók ze honó paáçor mazé sirif jong motolob no, sirif laráir zoriya beggúlon hál de yíano no. Laráir zoriya hál asé de yó asé, ar kissú oinno oinno mehénnotor zoriya hál asé de yó asé. Hétolla ze ze torika loi zeçá hottú ehón zorurotor uore ham gorér, iín beggúlun hás gorí tarife kabil Ruáinggar torfóttu endilla bái boinain beggúlunore hámica cúkuriya ar hámica mubarek. Yar baade arekkán zoruri hóbor, aijja 24 tarikor dino hás gorí Irawaddi elakar mazé, Cuetong elakar mazé bári larái aijja bínna lotiyaré lagatar solat asé. Mogor midiyar hóbor mutabek, zaga yían Gowa townor atrafot adde, ar Copur loiyó bicí dure no, ar doriyar mazé asé de nebittu lagatar endilla dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol marer, bumbari ókkol gorér. Ehón foijjonto bínna lotiyaré takriban tinnán jaáñs loiyaré 15 foijjonto boro boro tup ókkol maijjé, dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maijjé. Ar ehón foijjonto bicí bári larái solat asé de yíano Mogor midiyat lekké de ettú zana giyé. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái boinain beggúnore assalamu alaikum.